Өрөбүл күҥҥэ телевидение нөҥүө Байанай киин лотерея тэрийэн сүрүн бирииһи оонньотууга быһа эфир кэмигэр балыыр таҕыста диэн оруна суох информация ватсабынан тарҕанна. Лотерея кэнниттэн туохтан айдаан тахсыбытын туһунан уонна сүүйүүлээҕи кытары кэпсэтии Алексей Семенов сюжетигэр. WhatsApp нөҥүө араастаан күүркэтэн оҥоһуллубут холобура сүүйүүлээх лотереяны кимҥэ эрэ биэрэ сатаабыттара эбэтэр ыытааччы корешогу илиитигэр уларыппыт диэн ис хоһоонноох видеолары билигин интернеттаах эрэ киһи бары көрүөн сөп. Өскөтүн видео оригиналын сиһилии ырыттахха, бастатан туран, кыайыылааҕы биллэрбиттэрин кэннэ биирдэ корешогу кэтээн көрөөччүлэргэ ыытааччы тиэрдэр. Иккиһинэн, ыытааччы хайдах даҕаны уларытар кыаҕа суоҕа, ол барыта бу манна көстөр. Дьара билигин кэтэһэбит үс түөрт биэс уонна бүтэһигэ түөттэн. Эҕэрдэ буоллун отут түөрт биэһин түөттэн нөмэрдээх көрөөччү. Бу үс камера көрөн турдаҕына, сол камера кэннэ республика бүттүүнэ хаха дьону көрөн олордохторуна, биһи хайдах да кыайан албынныыр кыахпыт суох диэн этибин. Уонна бэйэм даҕаны репутациябын, уонна ити хампаанньам, уонна ити онньоппут баяны центр репутацията холорун харыстыыбын. Ол иһин инньэ туох даҕаны албыны көлдьүнэ суох барыта чиэһинэйдик барбыта диэн этибин. Уонна холорун собуһам рас. Байанай киин сүүйүүлээх аахсыйатын ааспыт сыл ыытан саҕалаабыта. Барыта алтыонча бириис оонньонон, бааттаахтар күн бүгүн бириистэрин тутан олороллор. Тэрийээччи өттүттэн аһаҕас, чиэһинэй буоллун диэн өрүүтүн быһа эфиргэ бириистэрин оонньотоллор. Да, мы в этом абсолютно уверены. И именно почему мы выбираем прямой эфир? Именно для того, чтобы это все было видно вот, нашим зрителям, нашим покупателям. Тут, чтобы не было никаких таких вещей. Быһа эфир кэмигэр уон төгүл эрийэн тиийбэтэх бүгүҥҥү күннээххэ социальнай ситимҥэ герой буолбут Өлүөхүмэ Кыыллааҕыттан сүүрбэ чаас устата айаннаан иһэн лотерея кыайбытын билбит Алексей Грязнухины бүгүн булан ыллыбыт. Урут Байанай маҕаһыынтан отучча билиэттэн ытыс соттор бэйэм бу сырыыга кыра уолум икки билиэти тардыбытыттан тимир көлө хаһаайына буоллум диэн кыайыылаах улаханнык соһуйар. Саҥа УАЗ массыына Дьокуускайга күүтэн турарын айаннаан иһэн соһуччу билбитим диир. Кэбээскэ суох буоламмын, кэбээскэ кэлбиппэр уоннааннар дьэҕэрдэлээн соһутан аҕай биэрдилэр. Бастаан күтүөтүм улахан эдьиийим оҕонньоро уоннаан соһутта. Эдьиийим харылыыр да харылыыр дьэ һуу массыына үүдүгэн дии харылыыр да харылыыр соһутан өлөрөн айаннаан кэлэн истэхпэ. Байанай киин Колми тэрилтэ суоппара диэн ватсапка тарҕаппыттарын соһуйа аахпыт, ол эрэн Урут мин эмиэ лотереяны соччо итэҕэйбэт этим диэн Алексей билинэр. Мин эмиэ итинниин эмиэ инник бэйэ кинилэр курдук санаалаатым бэйэм эмиэ хайдаары бэйэлэрин дьоннорун эти туохтуллар. Бу иннинэ буолла мин эмиэ отучча билиэттээх этим. Бу иннинээҕи розыгрышка. Онно буолла олох биир да туох да түбэспэтэ. Аата тыы түбэһэрэ дуу диэбитим олох. Туох да түбэспэтэ. Онтон буолла дьэ манна бу массыына түбэһэ хаалан бэйэм олох соһуйум аҕамай. Бэйэм дьэ кырдьык эбит диэн итэҕэйэн бэйэм айахпын атан турабын. Өттүк харалаах төннөн эрэр кыайыылааҕы хайыы-үйэ дойдутугар хаһыат нөҥүө таһааран эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Сотору кэминэн Алексей массыынатын бөҕөргөтүннэ эрэ лотереяны тарпыт саамай күүтэр киһитигэр уолугар айаннаары бэлэмнэнэр. Алексей Семенов, Семен Афанасьев, Виталий Абрамов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин историятын хаттаан сөргүтүөхтэр 2013 сыллаахха Егор Борисов дьаһалынан Саха сирин историята диэн үс туомнаах научнай үлэни оҥоруу саҕаламмыта. Бу туһунан бүгүн Ил Дархан научнай үлэни бэлэмнииргэ уонна таһаарыыга редакциялыыр сэбиэтин кытары көрсүүгэ кэпсэттилэр. Кинигэ үс туомун ааптардарын коллективын салайааччылар ааспыт сылга ыытыллыбыт үлэни уонна быйылгы былааны сырдаттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сирин историята аан бастаан 1955 сыллаахха тахсыбыта. Ити эрээр 60 сыл иһигэр үгүс саҥаны арыйаллар уонна историческай чахчылары сөргүтэллэр. Бу проект үлэлээппит үс сыл устата Саха сирин үрдүнэн уонна бу чугастааҕы Иркутскайга, Иркутскай кыраайга, Хабаровскайга сырыттыбыт. Инньэ гынан туох даҕаны үлүгэрдээх оттон археологическай памятник арылынна. Ордук туһаайан этиэхпин баҕарабын бу саха сахалар төрдүлэрин төбөлөрүн үөрэтиигэ онно матырыйаал хомулунна. Холобура, биһиги генетиктары кытары үлэлиибит. Кинилэр эмиэ саҥа арыйыылара туох да наһаа суолталаах. Онон холобура бу сахалар этногенезтарын, төрүттэрин үөрэтиигэ саҥа көрүүлэр баар буолуохтара. Билигин сүөһүлээх астаах киһи кыстык түбүгүнэн олорор. Билигин сүөһү аһылыгынан аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыарахаттар көрсүбүт Дьааҥы, Абый уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар эбии оттаһыллар. Окко-маска кыһалҕаҕа кыһарыйтарбыт Дьааҥы, Абый, Эбээн Бытантай дьоно сүрүннээн киин итиэннэ илин эҥээр улуустартан от ыларга илии тутуһан тураллар. Таатталар тыһыынчаттан тахса туонна дороххой аһылыгы атыылыырга суоттаммыттар. Сүмэһиннээх күөх оту Уолба, Дьолуо, Кэскил кооперативтартан итиэннэ биирдиилээн хаһаайыстыбалартан таһыллыахтаах. Верхоянскайга таһыыга олохтоох Акимов Николай уол кэсэтэн таһа олорор. Билиҥҥи түмүгүнэн 127 тонна от тиэлиннэ. Бу күннэргэ эмиэ үс массыына бараары олорор. Дьааҥы улууһа 1445 тонна оту эбии ыллаҕына кыстыгы этэҥҥэ туоруур балаһыанньалаах. Итинтэн билиҥҥитэ 528 тонната тиэрдилиннэ. Уопсайынан ыллахха, үс хоту улууска 1937 тонна от таһыллыахтаах. Ити былааннаммыттан бу күҥҥэ 27 бырыһыана туолла. Өссө тыһыынча курдук от тиэрдиллиэхтээх. Барыта бүгүҥҥү туругунан бу туохтан Дьокуускай куораттан Баатаҕай бөһүөлэгэр оройуон киинигэр дылы 12 массыына Холга сылдьаллар. Уу уолунан Усьяна улууһугар Нижнеянскай бөһүөлэккэ 100 тонна комбикорм баран турар. Билигин ити комбикорманы тиэниэхтээхпит. Муус чараас буолан билэн пока 15 эрэ тонна уйуктаах массыынаҕа разрешение биэрдилэр. Ону кэтэһэбит. Оту тиэйии-таһыы үлэтин үс оператор сүрүннүүр. Онуоха улахан уйуктаах техника уматыгын, транспорт бары ороскуотун 75 бырыһыана республика хаһааныттан төлөнөр. Ордубутун улуус угар. Онон холбоон 60 тахса мөлүйүөн тыырыллан, ити сууматтан аҥаара Саҥа дьыл иннинэ төлөммүт уоннааҕыта быйга угуллуоҕа. Договорун алаллар, объем перевозки тонна километрга таһарабыт. Онно ол сумматын биһиги бу от тиэллэ илигине тугун субсидиятын господдержкатын эрдэгитабыт оператордарга бу субсидиялааччыга. Оччоҕуна кинити господдержканы эрдэ ылан уматыгын атлаһар, туох опордарыгар хамнаһын төлүүр. Үп-харчы баар эрээри аны биир моһуок үөскээтэ. Быйыл ханан да бытархан тымныы хам ылбакка, ордук хоту сиргэ сырыыны-айаны бытаарта. Абый улууһа 347 туонна оту уонна сенааһы Уус Алдантан итиэннэ Тааттаттан таһыахтааҕа. Ол гынан баран бу күҥҥэ оту толору тиэммит массыына тиийэ илик. Борис Борисович диэн индивидуальный предприниматель кыайан таһыахтаах. Оттон таһарын саҕалаабыта, но билигин Муома улууһугар холбута улахан тарын тахсан онно хаайтаран тураллар. Ыарахан балаһыанньалаах ураһалаах нэһилиэгэр агрошкола ото бүтэн бүтэн эрэр уонна Майор нэһилиэгэр. Онон хоту сир дьоно этэргэ дылы айылҕа күн-дьыл атахтаабатар ханнык диэн санаалаахтар. Онтон от хаачыстыбатын ыллахха бастакы уонна иккис суортаах диэн буолар. Сыаната биир туоната түөрт уонна биэс тыһыынчанан быһыллан турар. Екатерина Мостова, Семен Афанасьев, Иван Семенов, Вера Матвеева, Петр Докторов, Екатерина Соломова, Саха телевидениетэ, Таатта, Абый, Дьокуускай. Промышленноска олохтоох нэһилиэнньэ үлэлиир ситиһиллиэхтээх. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улуун аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Ил Түмэн көһө сылдьар истиилэрэ буоллулар. Норуот депутаттарын көрсүһүүлэрэ промышленность салаатыгар олохтоох нэһилиэнньэни ыҥырыы уонна үлэнэн хааччыйыы боппуруоһугар туһуланна. Манна депутаттары сэргэ министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр салайааччылара, Илин эҥэр уонна киин улуустар баһылыктара итиэннэ рабочай уонна техническэй кадрдары бэлэмниир үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Дьарыктаах буолуу департаменын иһитиннэриитинэн 2014 сылтан саҕалаан региоҥҥа үлэтэ суох киһи ахсаана аччаабат. Онон билигин республикаҕа олохтоох промышленноска уонна тастан киирэн үлэлиир улахан тэрилтэлэргэ кадрынан хааччылыы боппуруоһугар бары хайысханан ситимнээх үлэни ыытар сорук турар. Ол курдук ордук тыа сиригэр олорор үлэтэ суох дьону промышленнай оройуоннарга туһаайыыга үлэ механизмнара толкуйданаллара былааннанар. Бу сүрүн боппуруоска олоҕуран норуот депутаттара үгүс сокуоҥҥа уларытыылары көрүөхтэрэ, мунньах дьүүллэһиитин түмүктэрин олоххо киллэриини хонтуруолга ылыахтара. Бу турбут сыаллары-соруктары парламентскай мунньахпыт решениятын бу улуустарынан игин барытын манна кыттар дьоҥҥо тарҕатыахпыт. Местотыгар күүскэ пропагандалаан, дьон-сэргэ билэн, аллараттан бу биһиги муниципалитеттарбытыттан утары күүстээх хамнааһын наада. Улахан промышленнай компанияларга правительствоҕа сыалы-соругу парламент туруорда. Онтон була бу биһи мунньахпыт сыала именно аллараттан дьон-сэргэ маны өйдөөн, бэйэлэрин ыччаттарын, оҕолорун бу направлениеҕа үөрэттэрэн үлэлэтэр гына толкуйданан былааннаныахтарын. 2016 сыл республика нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылынан биллэриллибитэ. Онон хас биирдии нэһилиэк олоҕо тупсарын туһугар бюджеттэн үп көрүллэн, дьон-сэргэ олорор сирин тупсарынарыгар ыйыы-кэрдии өйдөтүү үлэтэ ыытыллыаҕа. Уус Алдан Найахы нэһилиэгин эдэр ыала Рожиннар бу сылы көрсө саҥа дьиэ туттан үөрүүлэрэ муҥура суох кинилэргэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Найахы нэһилиэгин эдэр ыала Рожиннар төрөппүттэрин аймах-билэ табаарыс дьоннорун көмөлөрүнэн саҥа дьиэҕэ киирбиттэрэ үһүс ыйа буолла. Ол курдук сылаас, сырдык, киэҥ-куоҥ саҥа дьиэҕэ кинилэр бастакы саҥа дьылларын көрүстүлэр. Нэһилиэккэ тупсаран тутуу сылын көрсө благоустройство киллэринэргэ үксүн бэлэмнээн, сотору кэминэн толору үлэлэтэр кыахтаахтар. Дьоммут ийэлээх аҕабыт улаханнык көмөлөһөннөр. Уонна манна табаарыстар, чугас аймахтар көмөлөһөннөр киирдибит. Благоустройство наһаа барбата. Септигин ин бартын бэйэбит хастах битте. Жааматын. Септигер приемкагар кырдык барбыта уонна материалыгар сүүс сүүс курдук киһи хайыр эбит. Бэйэтин оҥостор эбит. Кырачаан Вадимы уонна үстээх Савелийы көрөн олорор ийэ киһиэхэ Тамараҕа таһырдьа тахсыбакка сылаас тымныы ууну үрдүттэн туһанан олороро олус абыраллаах буоллаҕа. Благоустройство үчүгэй бээ буллаачы. Онто сыйы туох туох автомат иин кидээн өсө олох үчүгэй буолар буолаай. Ааны астасап буолбаххын уу тоҕор көрүгүн. Анньалан хайан биһаан ба. Тоҕон биһаан. Таҥас таҥас сууйуута көрейин. Таҥас сууйбутугун иин инде кутаан. Саҥа дьиэ гаражтаах, суунар тараанын туалетнай хостоох, уурбут-туппут курдук бэйэлэригэр оруобуна сөп. Мантан иннэ рожаннары нэһилиэк дьоно холобур оҥостон, эмиэ тупсарыныахтара турдаҕа. Онтон бөһүөлэги тупсарыыга туох үлэ күүтүллэрий? Биһиги основной үлэбит оттон бу дьону ититиигэ холбооһун, суоллары уоттааһын, саҥа кварталга обустройство, дьон суолун оҥорууга үлэлэр барыахтаахтар. Ону таһынан дьон сынньанар сиригэр паркатыгар ити билигин кулууппут оҥоһуллан бүттэҕинэ онно сынньанар сир оҥоһуллуохтаах. Онон былааҥҥа өссө бу сайыҥҥы уу ититии уу систиэмэтэ киириэхтээх. Бу курдук улуус кииниттэн тэйиччи сытар Найахы нэһилиэгэ күннэтэ сайдар, тупсар, ыччат дьоно олохсуйан, нэһилиэги хаҥаталлар, байыталлар. Ольга Шепелева, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениета, Уус Алдан. Үөһээ Бүлүү улууһугар Кириһиэнньэ олохтоохтор таҥара ыраастаа утуутугар сөтүөлээн таҕыстылар сибитэй ууттан сомсон ыраастаннылар сиһилии Василина Федотова материалыгар. Во Иордане грешашуся Тебе, Господи, и троическое явися поклонение. Хотун Бүлөрүскэ кириһиэнньэ киэһэтэ. Үөһээ Бүлүү олохтоохторо бу күн киэһэ алта чаастан саҕалаан, анаан-минээн киристи быһыылаан оҥоһуллубут ойбоҥҥо сөтүөлээн саҕалаатылар. Сабыс-саҥа ыраастаммыт, тыбыс-тымныы тумана тахсыстар ууга Үөһээ Бүлүүлэртэн бастакынан Николай Сибиряков устанан санаалыын чэпчээтэ, дууһалыын ырааһырда. Ааспыт сырыыга 200 киһи киирэн сөтүөлээбитэ. Вот, бу биир түүн буолааччы. Уон тохсуска бүтэр. Таҥара ыраастаабыт утугар аан бастакытын умсаахтыыр быыһыыр көрдүү сулупсабайыаһа Юрий Аноев бу долгутуулаах түгэнигэр бииргэ үлэлиир доҕотторо кэлэн көмө-тирэх буоллулар. Ким тугу таайынан ыраастаныахтаах бэйэтин дууһатын анаабар чэпчээтим дор тыын туох бэйэтэ күүс бэйэтэ киирдэ. Онтон түүн үөһэ булаатын эрэ кытта олохтоохтор ким тимир көлөнөн, ким салааскалаах, хастыы да иһиттээх кэлэн чэбдик ууну кутуннулар. Биирдэ үс айылҕаһыппыт кимитэй ууну испитим туох да буортан да туох да буолбатаата. Химия курдук химия туохтааны уута туохта хытыйбатаан этэ. Өлүүнү таайабын өлүһүн буолбаһа диэн. Сибэтиэй уу өр кэмҥэ оннооҕор үс сыл устата буортурбакка турар диэн этэллэр. Сибэтиэй ууну испит киһи эттиин-хааннын ис туруктуун ыраастанар, чэгиэн чэбдик буолар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.